have to respect my mother. urugurube nyine rwabyaye ubwana bwinshi nyine rukorura ubwo bunwa umenga Ambe ibintu avuga byo nyine bifise fam uyu muntu ubonye uri kuravuga yanumye ucubona umengo uramurenze ni nawe ndiki nawe ni kumwese muri yimbwa naco nakubwira cyo ubungiki aha uri ni kwa iwanje coming soon nabikubwira kugira tuvugane ingene vyogeye nafashije umuntu cyangwa nafashije igikoko ariko kuye kutiyumvira ku buzima bw'umwana ariko arakuraho ibuka ibyiza nakubwira ibe umahame utari kumurumvikana nani just no kumvikana n'uyu uyu ni wowe ni watumye ibintu byose biya byangara ibintu byose ni wabitumye watoye nimbaro watoye nibya ni nka mama nawe ko umugabo uri kumutsaho sha nande kuba ndi umugabo turaba ko nabyanaguye ahubwo wowe ni isoni wowe no kunamba ni kunna chake mutse wazi ndera cyane kubwo bishweka wambaye agashweka kuhenye wambuga wamusega we iyo mbugasha wo mpana gutwira ataje unatukinga naje nawe iganje sigaye ngondura abantu hadija karaba basi n'unyuguru ngenda utanungiye narakubwiye ko aka nagashoki wawe nuzo kuvuye ngaha ukiruke kwata tubona ko nari meje kwibyo kwanje ahantu wahingiye hagutse uzosohoka haga kutara kazibeteza bagezwaho kutara kugerekare ko karandagata iyo rofu uri kuraraga ugira upfe jengira ko iyo kuri mura urateze ni wewe ugira upfe famba washa wanga ni washa wani wamivye vyetewe wani wamivye vyete kandi no vyibagiye wani wamukubisha kaci vyetu uramwiba umwaka ibintu byose uravye ngene ndakigenda n'ukuri icyo bizafa ndagufasha ntabwo ndakugira amajambo nabi gutankunda umwese ugumurota dani turi mu gitanda ndagusabye ibintu ugumunyima umvira ibyo ndakubwire hanagura kandi ubuye urabe nk'ujobeka indani ndakubwiye uhanagure gusa ngaha ntugire ngo ibyo ni bya bigunira byawe uyora ngaha umuntu nzeye muyara ibyo ni batubizimye ndabifite imigera nabyo ntawe uko wajaje Ivet dazo binyuma Ivet ntabwo binyuma Bigere kumurikira wowe umviriza nakubwiye gute ure ugira ubone ishavu ry'iwanje none shaka umuhore ijambo rimwe we peshinyari yawe ariko nari mfise ahantu ngombanje ujahe Ivet nakubwiye wewe byose ntiwabigize